kenapa lidah ini begitu penting sekali. Bahkan ia merupakan di antara wasiat yang sangat-sangat ditekankan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk dijaga oleh setiap umatnya, karena satu daripada 7 pintu neraka, 7 lapisan neraka yang disediakan oleh Allah, salah satu penyebabnya adalah 7 anggota tubuh badan kita, yaitu lidah. Sudah? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadir rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma rabbi shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wahlul 'uqdatam min alsinatina tafqahu aqwaluna. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' wa min qalbin la yakhsha' wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil 'azim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Sadaqallahul azim. Thumma qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, man kharaja fi talabil ilmi wa huwa fi sabilillah hatta yarji'a, aw kama qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Yang saya muliakan Tuan Imam Masjid Al-Bukhari hafizahullah, dan yang saya muliakan ahli jawatan kuasa, para asatidz wal ustadzat, a'azzakumullahu jami'an, serta yang saya hormati tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat rahimakumullahu taala jami'an. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada malam hari ini kita masih lagi diberi oleh Allah peluang serta kesempatan untuk hadir bersama-sama berkumpul di rumah Allah yang mulia ini melaksanakan salat fardu maghrib secara berjamaah. Dan marilah kita memohon, kita berdoa dan bermunajat kepada Allah agar setiap amalan dan ibadah yang kita kerjakan, terutamanya salat fardu maghrib yang baru sahaja ditunaikan, ianya mendapat taufik serta diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, kita masih lagi meneruskan wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan wajib bagi setiap manusia untuk menjaga lidahnya. Dan menjaga lidah di sini sama ada lidah tersebut digunakan untuk dikeluarkan ataupun mengucapkan perkataan-perkataan yang baik, dan yang baik khususnya menurut perspektif Islam adalah perkataan-perkataan yang hukumnya ataupun sifatnya ibadah. Jadi kewajiban menjaga lidah di sini maknanya jaga lidah agar lidah yang Allah berikan kepada kita yang boleh bertutur dan berbicara untuk mengeluarkan ungkapan-ungkapan yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan yang kedua, menjaga lidah maksudnya adalah menjaga agar kita tidak mengeluarkan perkataan-perkataan yang boleh menjemput, yang boleh mengundang kemurkaan dan juga laknat daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan sudah kita jelaskan pada pertemuan sebelumnya kenapa lidah ini begitu penting sekali. Bahkan ia merupakan di antara wasiat yang sangat-sangat ditekankan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk dijaga oleh setiap umatnya, karena satu daripada 7 pintu neraka, 7 lapisan neraka yang disediakan oleh Allah,
salah satu penyebabnya adalah 7 anggota tubuh badan kita, yaitu lidah. Sudah saya jelaskan sebelumnya, 7 anggota tubuh badan lidah yang umumnya menyebabkan manusia ini dihumban oleh Allah ke dalam api neraka. Ini saya nakalkan daripada kitab Maraqi al-Ubudiyah, syarah bagi kitab Bidayatul Hidayah lil Imam Muhammad An-Nawawi Al-Jawi. Di antara 7 tersebut, mata, lidah, telinga, perut, kemaluan, tangan, dan juga kaki. Itu kenapa Allah mengatakan surah Al-Hijr bahwa bagi neraka Jahannam itu ada sab'atu abwab, ada 7 pintu. Rupanya satu di antara rahasia bilangan ataupun angka 7 itu merujuk kepada 7 anggota tubuh badan manusia yang menjadi punca, yang menjadi penyebab utama mereka dihumban oleh Allah ke dalam neraka, khususnya neraka Jahannam. Jadi menjaga lidah di sini daripada mengeluarkan perkataan yang dimurkai oleh Allah, dan termasuk kategori menjaga lidah di sini adalah mengucapkan perkataan-perkataan yang diridai oleh Allah. Tuhan hanya satu, tuan-tuan, hanya Allah sahaja. Sebab tu tauhid la ilaha illallah merupakan simbol, merupakan syiar bagi setiap rasul yang diutus oleh Allah, nak menegaskan kepada seluruh manusia di atas muka bumi ini bahawa kalau nak beribadah, hanya persembahkan ibadah tu kepada Allah. Termasuk juga kalau kamu nak berbicara, nak berucap, pastikan yang kamu harapkan daripada ucapan itu keridaan daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan ketika kita membaca firman Allah dalam surah Al-Mu'minun ayat yang ketiga, Allah berfirman, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un walladzina hum 'anil lagwi mu'ridun. Allah rakam dalam Al-Quran, lidah ini merupakan satu daripada perkara yang wajib menjadi prioriti manusia untuk dijaga. Apabila saya bicara masalah dijaga, ada 2 tadi. Jaga agar lidah ini mendapat keridhaan daripada Allah, jaga agar jangan sampai lidah ini menyebabkan kita dimurkai dan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini maksud menjaga lidah, tuan-tuan. Jadi kalau kita menjaga lidah untuk menjaga hati sesama manusia, untuk menjaga hati makhluk, tapi tidak memperdulikan keridhaan Allah, ini tidak menjaga lidah dalam perspektif Islam namanya. Ini kita bicara dalam perspektif Islam. Jadi dasar dan juga measure ataupun ukuran adalah yang saya ucapkan ini Allah ridha atau tidak. Bahkan termasuk perkara yang kita perlu jaga yang Allah sebut dalam ayat yang ketiga surah Al-Mu'minun tadi, tanda orang yang beriman. Maksudnya, tuan-tuan, Anda belum dan saya belum benar-benar dikatakan orang yang beriman kepada Allah kalau belum memenuhi sifat dan juga ciri-ciri orang yang Allah sebutkan dalam firman-Nya tadi. Ada 10 tanda dalam surah Al-Mu'minun, orang-orang yang beriman. Banyak lagi tanda-tanda orang beriman dalam surah-surah yang lain. Dalam 10 tanda orang-orang beriman dalam surah Al-Mu'minun ni, salah satunya adalah walladzina hum 'anil lagwi mu'ridun. Mereka, siapa mereka? Merujuk kepada qad aflahal mu'minun. Al-mu'minun alladzina, ini isim mausul merujuk kepada orang-orang yang beriman. Alladzina, orang-orang yang beriman itu salah satu ciri-ciri dan sifat mereka, kata Allah, anil lagwi mu'ridun. Mereka menjauhi daripada perkara-perkara yang lagha. Yang lagha di sini, tuan-tuan, tidak bermanfaat khususnya bagi akhiratnya.
Jadi tidak hanya kita mencari manfaat hanya setakat dunia saja. Sebab dunia kita sudah sama-sama tahu ianya pasti tidak kekal. Hanya untuk dunia sahaja. Memang ketika kita bicara menuntut ilmu, ilmu yang bermanfaat sama ada bermanfaat bagi dunia dan juga akhirat. Tetapi yang dimaksud ilmu yang bermanfaat bagi umat Islam di sini khususnya adalah yang bermanfaat bagi akhirat dia. Karena ilmu dunia walau ianya bermanfaat hanya setakat dunia sahaja. Habis dunia habislah. Tapi ilmu akhirat tidak seperti itu. Sebab itu dia kekal sampai nanti ke alam akhirat, termasuk juga di alam barzakh yang tuan-tuan selalu dengar daripada hadis Rasulullah, daripada 3 perkara yang tidak terputus daripada amalan anak Adam ni apabila meninggal dunia, ilmin yuntafa'u bih, itu ilmu yang bermanfaat khususnya bagi akhirat hamba tu. Banyaklah kita renungi, hayati firman Allah khususnya dalam surah Ad-Duha, walal akhiratu khairul laka minal ula. Dan juga firman-firman Allah yang lain yang menyatakan tentang walal akhiratu khairu wa abqa, bahwa dunia, bahwa kehidupan akhirat itu adalah lebih baik dan lebih kekal. Jadi tanda orang yang beriman, mereka adalah orang-orang yang menjaga dirinya, terutama lidah dia, daripada mengucapkan perkataan-perkataan yang lagha, yang tidak bermanfaat sama sekali, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Apabila saya bicara masalah bermanfaat, tentu kita sebagai umat Rasulullah, yang kita nakkan manfaat di sini adalah manfaat untuk akhirat kita. Yang dulu kita sebutkan hadisnya, Rasulullah mengatakan, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairan aw liyasmut. Siapa yang mengaku beriman kepada Allah dan hari akhirat, ini bukan tanggung-tanggung, tuan-tuan. Bukti dan tanda hamba itu betul-betul beriman kepada Allah dan hari akhirat. Salah satu cirinya, kata Rasulullah SAW, ataupun salah satu perkara yang wajib, ini wajib, perintah Nabi, fal yaqul. Apa bukti dan dalil saya mengatakan ini wajib? Karena Nabi menggunakan lamul amar pada fi'il yaqul, fi'il mudhari, itu present tense. Fal yaqul, maka hendaklah, wajiblah baginya, siapanya? Orang yang mengaku beriman kepada Allah dan hari akhirat, falyaqul khairan, mengucapkan perkataan-perkataan yang baik. Yang baik di sini, tuan-tuan, yang diridai oleh Allah, yang sifatnya mendapatkan ibadah serta keridaan daripada Allah Subhanahu wa taala, bukan keridaan makhluk, ya tuan-tuan. Tidak salah kita bicara dengan sesama manusia, mengeluarkan perkataan yang sifatnya mendatangkan keridhaan manusia. Tapi ini bukan tujuan. Tujuan kita di dunia ini, saya ulang banyak kali kepada kita, untuk mempersembahkan diri dan nyawa, hati, jiwa, ibadah seluruhnya hanya kepada Allah. Sebab itu buktikan dalam doa iftitah atau tawajuh yang kita baca setiap kali sebelum surah Al-Fatihah, selepas takbiratul ihram, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sesungguhnya hidupku, matiku, ibadahku, semua ku persembahkan kepadamu, ya Allah. Hidup di sini termasuk juga seluruh ucapanku, ya Allah. Saya persembahkan hanya untuk mendapat keridhaan daripadamu, ya Allah. Buktikan. Selepas solat tu betul tak kita jaga lidah kita tu? Sebab tu Rasulullah tadi mengatakan wajib menjaga lidah, mengucapkan perkataan yang baik, atau liyasmut. Kalau tidak ada ucapan dan perkataan yang baik,
maka wajib diam. Di sini maksudnya tuan-tuan, kita sebagai umat Islam, hamba Allah yang mengaku beriman, muhasabah, termasuk juga muhasabah dan menghisap ucapan sebelum kita berucap. Jadi maknanya, salah satu ciri-ciri orang yang selamat, orang yang beriman kepada Allah, sebelum dia berbicara, dia akan hisap dulu ucapan dia. Bukan hanya perbuatan dia. Ucapan dia di sini, adakah ucapan saya ini baik atau tidak? Karena pada minggu sebelumnya kita sebut satu hadis yang disebut oleh Rasulullah, kalam ibni Adam alaihi lalahu. Umumnya, majoritinya ucapan anak Adam ini selalunya membawa mudarat dan kebinasaan. Walaisalahu, payah ucapan manusia ini mendapat manfaat dan kebaikan. Illa, perkataan dan ucapan manusia ini baru boleh menjadi kebaikan untuk diri dia, kata Rasulullah, apabila ucapan itu mengandungi amar ma'ruf yang kita sebut dalam surat Al-Asr, wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Termasuk juga wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Kemudian wa nahyu 'anil munkar. Perkataan yang baik itu juga adalah seseorang yang mencegah perbuatan yang mungkar dengan ucapan dia. Dia halangi orang lain untuk melakukan perkara-perkara yang mungkar. Atau juga islah bainan nas, termasuk juga zikrullah, berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi, perkataan yang kita sebut pada minggu lepas ada dua jenisnya. Sama ada ucapan dan perkataan itu baik, atau yang kedua, ucapan dan perkataan itu buruk. Ini bermakna perkataan yang tidak mengandungi keridhaan daripada Allah, ia masuk daripada perkataan yang tidak baik, tuan-tuan. Ini yang kita merujuk kepada ayat yang ketiga surah Al-Mu'minun tadi, walladzina hum 'anil lagwi mu'ridun. Mereka yang menjauhkan dirinya daripada mengucapkan, melakukan perkara-perkara yang lagha. Memang tidak berdosa tapi tak bermanfaat. Tak pasal-pasal yang tak bermanfaat itu semua nanti akan dihisap oleh Allah. Jangankan lidah, mata yang pernah kita lihat di atas muka bumi ini. Perbuatan, ucapan hati yang pernah terlintas dalam hati kita, bahkan keikhlasan kita, tuan-tuan, demi Allah saya katakan, akan disoal oleh Allah. Inna sam'a wal basar wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Pendengaran kita, penglihatan, termasuk hati, perbuatan hati, ini semua akan dipertanggungjawabkan nanti di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Satu persatu boleh kita bayangkan, tuan-tuan, satu persatu ucapan setiap huruf lafaz, kalimat yang kita keluarkan sepanjang kita hidup dihisab oleh Allah. Allah hisab, tentunya yang Allah nakkan di sini keluar dari perkataan kita tu, yang pertama pastinya tidak ada maksiat, dosa, dan yang kedua yang Allah nakkan daripada ucapan itu ibadah, yaitu kebaikan. Dan tentu afdalul zikri, kalau Rasulullah mengatakan tadi yang paling selamat ucapan manusia ini, kalaupun dia nak bercakap, sama ada nasihat, amar ma'ruf, nahi mungkar, atau berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan zikir terutamanya lafaz la ilaha illallah merupakan afdalul zikri, merupakan seafdal ucapan. Sebaik-baik zikir di sisi Allah adalah la ilaha illallah. La ilaha illallah, seperti mana yang pernah kita jelaskan sebelumnya, tuan-tuan. Bukan hanya
yang perlu kita fahami maksud tiada Tuhan selain daripada Allah sahaja secara umum. Tapi ada 5 unsur dalam la ilaha illallah yang wajib kita fahami. Yang saya nakalkan daripada kitab Usulul Islam wal Iman yang disusun oleh Dr. Wahbah Az-Zuhaili. Yang pertama, itsbat, kita kena meyakini bahawa tiada Tuhan selain daripada Allah. Maknanya Allah itu wujud. Wajib kita yakin di mana saja, bila-bila sahaja, tanpa Allah perlu kepada tempat arah. Sesiapa yang meyakini bahawa Allah itu jauh, bermakna dia belum lagi meyakini wujudnya adanya Allah. Bahwa Allah sudah menegaskan nahnu aqrab ilaihi min hablil warid. Aku, kata Allah, kami di sini Allah nak menyatakan litta'zim bagi zatnya. Bukan kami maksud dalam Al-Quran Allah itu ramai, tapi kami Allah nak mengagungkan zatnya, sifatnya, lebih dekat kepada hamba, kata Allah, daripada kita ni min hablil warid, daripada urat nadi leher kita. Apakah kita berfikir umat Islam, saudara-saudara kita yang ada di Palestin, Allah tak tahu? Allah dekat, lebih dekat daripada urat nadi leher kita. Tapi kita, seperti yang pernah saya sampaikan, hati-hati perangkap tipu daya iblis dan syaitan. Ketika kita mengeluarkan ucapan, memang seolah-olah kita prihatin, tapi dalam ucapan itu menyusul ataupun seperti ianya mempertikai takdir, ketentuan yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini yang bahaya, tuan-tuan. Saya mau tanya, rukun iman yang 6 salah satunya apa, tuan-tuan? Al-imanu bil qada' wal qadar. Tolong jelaskan kepada saya. Saya mohon maaf. Ini untuk diri kita semua. Prihatin okey, tapi jaga akidah. Tidak ada tawar-menawar dalam bab tauhid. Sedih memang Rasulullah pun merasakan kesedihan. Itu manusiawi. Tapi tidak sampai kesedihan itu menyebabkan kita menggadaikan akidah kita sampai kita syak dan ragu kepada qada dan qadar Allah, atau kita seakan-akan lupa dari kecil sudah hafal salah satu rukun iman, beriman kepada qada dan qadar. Saya mau tanya, apa yang berlaku pada saat ini, sebelum ini, di dunia ini? Saya mau tanya, adakah berlaku dengan sendirinya atau berlaku dengan takdir dan qada Allah, tuan-tuan? Tolong jawab. Ini penting. Banyak ibadah kita, solat, puasa, zikir, tapi dalam bab rukun iman saya mohon maaf, jangan mimpi boleh selamat di sisi Allah. Karena asas utama sekali yang boleh menyelamatkan manusia ini ketika ia meninggalkan dunia, pertama sekali adalah akidah tauhid dia kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Dan juga pernah saya sampaikan sebelumnya, memang kita tidak salah meminta tolong secara adat kepada makhluk, tapi jangan sampai keyakinan kita bersendar kepada makhluk tu. Jangan kita fikir besar sangat dunia ini. Kalau cuma satu negara kecil sangat di hadapan Allah. Dunia ini kecil, apa kita fikir bahawa makhluk Allah dunia ini saja, tuan-tuan? Saya mau tanya. Bukan dunia, bukan bumi saja makhluk Allah. Bahkan ada lagi alam yang tak nampak, alam malaikat, alam jin. Anda fikir alam itu satu kah? Anda rujuk tafsir surah Al-Fatihah, Alhamdulillah Rabbil Alamin. Banyaknya alam yang diciptakan oleh Allah menurut ulama tafsir. Tidak susah bagi Allah nak membukakan dan membalikkan hati siapa saja hamba-hambanya. Hati Fir'aun yang pernah saya sampaikan kepada kita. Walaupun pada saat itu dia bimbang kerajaannya musnah, akan lahir daripada golongan Bani Israel, maka diperintahkan pada saat itu bunuh semua bayi laki-laki. Tapi dengan izin Allah, idza arada syai'an an yaqula lahu kun fayakun. Hatimu yang kejam dan ganas tak boleh cakap apa ketika Nabi Musa membesar di istana Fir'aun. Siapa boleh melawan takdir Allah ni? Ini takdir Allah, tuan-tuan. Bab tu ujian, pernah kita sampaikan, al-haq wal batil, perperangan antara kebenaran dan dua kebatilan,
Islam dan kafir sampai bila-bila, sampai hari kiamat. Selagi ada iblis, selagi ada syahwat, selagi ada nafsu al-ammarah bis-su', selagi ada dunia, maka selagi itu kita diuji oleh Allah. Iblis sudah bersumpah di hadapan Allah dalam satu hadis al-Qudsi, wa izzatuka ya Rabb, demi keperkasaanmu ya Allah, inni la abrahu an ughwiya ibadak madamat arwahuhum fi ajsadihim. Demi keperkasaan dan kuasa-Mu wahai Allah, aku bersumpah tidak akan pernah membiarkan anak Adam ini selamat mengikut agamamu selagi ruh mereka ada di kandung badan. Bukan dia kata selagi mereka sehat, selagi ruh mereka. Maknanya kalau kita tak boleh buka mata tapi masih ada ruh, jangan harap iblis dan syaitan jauh daripada kita. Lagi dia dekat. Tambah lagi pada saat sakarat al-maut. Jadi tuan-tuan dirahmati Allah, ucapan tadi ada dua. Yang pertama baik dan yang kedua ucapan yang buruk. Yang baik kita sebutkan pada waktu sebelumnya seperti amar ma'ruf, nahi mungkar, dan termasuk juga zikir, membaca Al-Quran dan lain sebagainya. Kemudian perkataan yang kedua adalah perkataan yang buruk. Jadi perkataan yang buruk di sini adalah perkataan yang sama sekali tidak ada kebaikan dan manfaat bagi akhiratnya. Tambahkan juga perkataan yang tidak baik ini juga adalah perkataan yang mendatangkan kemurkaan serta laknat daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Contoh perkataan-perkataan yang diharamkan, ucapan-ucapan yang dilarang seperti mengumpat, seperti kita memprovokasi, menyampaikan cakap. Dan mengumpat termasuk juga kalimat al-istitalah, menjatuhkan nama baik, memfitnah orang lain dengan ucapan dan perbuatan kita. Kalau dalam satu hadis yang sahih Rasulullah mengatakan sab'atun, ataupun kita katakan ijtanibu, kata Rasulullah, as-sab'u al-mubiqat, jauhi 7 dosa besar yang membinasakan. Salah satu 7 dosa besar ini adalah riba. Riba ini ada banyak pintunya tuan-tuan, levelnya. Level riba yang paling buruk sekali, yang paling besar sekali dosa riba itu adalah inna min arbar riba istitala ahadikum fi irdi akhihi atau kama qala. Seseorang yang menjatuhkan nama baik, seseorang yang memfitnah nama baik saudaranya tanpa hak. Ini riba yang paling buruk di dalam Islam. Jadi perkataan buruk juga termasuk ucapan-ucapan dusta. Dan dusta ini termasuk juga bergurau ataupun candaan tuan-tuan. Nabi mengatakan ana za'imun bi baitin fi rabadil jannah liman taraka al-mira wa in kana muhiqqan. Wa za'imun bi baitin fi wasatil jannah liman taraka al-kadhib wa in kana mazihan. Saya akan bersama dengan umatku nanti di level pertengahan syurga. Ada nanti satu tempat dalam syurga itu letaknya di pertengahan, kata Rasulullah, dan syurga itu banyak rumah-rumahnya. Maka kata Rasulullah, bagi siapa? Bagi umatku yang meninggalkan perkataan dusta, meskipun ucapan dusta itu hanya gurauan sahaja. Jadi perkataan buruk ini juga termasuk selain riba, ya, selain namimah. Dan namimah pernah saya sampaikan kepada kita satu daripada 2 benda yang paling banyak menyebabkan mayat pada saat ini, sebelum ini, dan insya Allah sampai hari kiamat diazab oleh Allah di dalam kubur. Marra an-Nabi sallallahu alaihi wasallam bi qabraini. Diriwayatkan bahawa suatu ketika Rasulullah lalu di atas kubur. Maka ketika itu Allah berikan mukjizat kepada Rasulullah sehingga Rasulullah dapat melihat, nampak keadaan 2 mayat dalam kubur. Apa kata Rasulullah? Innahuma la yu'adzabani wa ma yu'adzabani fi kabirin.
Wahai sahabatku, kamu nak tahu tak, kedua mayat ini tengah diazab oleh malaikat. Dan kedua mayat yang diazab ini, mereka berfikir, mereka menyangka pada saat hidup di dunia, dosa yang mereka buat itu tidaklah besar. Bahwa apa yang mereka lakukan itu tidaklah menjadi penyebab mereka diazab dalam kubur. Rupanya yang mereka lakukan di dunia itu, ini punca utama mereka diazab dalam kubur. Apa dua yang menyebabkan manusia diazab dalam kubur? Bukan dua saja, tapi yang paling banyak, kata Rasulullah. Yang pertama, amma ahaduhuma kana yamshi bin namimah. Satu daripada dua mayat ni, dosa yang dia buat sebelum mati, suka betul menyampaikan cakap namimah, memprovokasi, melaga-laga orang lain. Dan yang kedua, wa ammal akhar kana lam yahtaris minal bauli. Yang kedua, menganggap bahwa itu bukan dosa. Di dunia dulu dia tak jaga air kencing dia, tak jaga betul-betul istinja dia ketika kencing. Sebab itu mensucikan mengikut syarak, bukan mengikut adat. Kalau anda pergi ke mana-mana negara contohnya, anda nak ke tandas, mungkin dalam satu tandas negara-negara tertentu dia tak sediakan air, dia hanya sediakan tisu kering sahaja. Maka secara akal, orang yang tidak berilmu, dia akan gunakan tisu yang basah daripada menggunakan tisu kering, sebab geli. Rupanya apabila dia gunakan tisu basah, ini menyebabkan dia bertambah najis lagi. Berwudu tanpa dia cuci, sahkah solatnya? Dan ketika dia istinja juga menggunakan tisu kering, ini bukan main sapu-sapu macam tu, ada syarat-syaratnya, cara-caranya. Begitu juga buang air besarnya, tuan-tuan. Ini melibatkan ibadah. Sebab apa? Sebab ibadah, satu daripada syaratnya ibadah seperti salat, satu daripada syarat sahnya adalah bersuci. Ini yang kenapa ramai diazab dalam kubur, sebab mereka tak perasan selama hari ini banyak hadas kecilnya tak terangkat karena anggap enteng, anggap remeh dalam bab istinja. Boleh jadi dia istinja menggunakan air yang mustakmal. Air mustakmal tidak boleh untuk mengangkat hadas. Ianya adalah air mutlak yang suci dan mensucikan, betul tuan-tuan. Tapi sedar tak, selama hari ini mungkin ada yang menggunakan air yang bukan mustakmal tapi mutanajis. Dah bercampur pula dengan najis. Tidak hati-hati dalam bab beristinja, kata Nabi. Terutamanya dalam bab kencing. Jaga, sampaikan nasihat ini kepada anak-anak dan keluarga dalam bab kencing, tuan-tuan. Termasuk juga namimah tadi. Jadi, perkataan ini kenapa dua tadi ada yang baik dan yang kedua jenis perkataan ini ada yang buruk. Ini karena perkataan ini yang menyebabkan manusia itu memeluk agama Allah dengan ucapan asyhadu an la ilaha illallah. Jadilah manusia itu beriman kepada Allah, dan dengan ucapan juga manusia ini terkeluar daripada agama Allah, yaitu mengucapkan perkataan-perkataan yang sifatnya murtad, perkataan-perkataan yang sifatnya syirik. Ini yang saya takutkan pada saat kita menghadapi musibah dan ujian, keluar ucapan yang ucapan tadi seolah-olah mempertikai takdir Allah, menyalahkan Allah. Ini bukan syirik lagi dah. Mati tidak bertaubat, tuan-tuan. Ya Allah, kenapa ya Allah? Mana engkau ya Allah? Kenapa tak berikan ya Allah pertolongan? Mana-mana ya Allah? Adakah ini yang diajarkan oleh Rasulullah, tuan-tuan? Seolah-olah sikap dan cara kita mencari Allah itu di mana nih? Allah tak dengar kah nih? Allah tak nampak kah? Allahu Akbar. Padahal Islam sudah mengajarkan apabila ditimpa musibah, Nabi mengatakan bahawa al-mu'min al-qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah minal mu'min ad-da'if wa fi kulli khair.
ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billahi wala ta'jaz. Wa in asabaka syai'un, apabila berlaku sesuatu kepadamu, musibah yang kamu tak suka, fala taqul, jangan sekali-kali kamu mengatakan lau anni fa'altu kana kada wa kada. Kalaulah dulu saya tak buat macam ni, kalaulah saya macam ni, kalaulah saya macam ni. Tapi yang perlu kamu ucapkan apa? Qaddarallahu ma syaa fa'al. Segala sesuatu sudah ditakdirkan oleh Allah. Allah sifatnya fa'alul lima yurid. Apa yang Allah nak, Allah buat. Tak boleh pertikai tanya langsung. La yus'al amma yaf'al wa hum yus'alun. Yang perlu kita soal itu diri kita, perbuatan kita, bukan takdir Allah. Karena Allah bebas berhak nak buat apa saja atas kehendak Allah. Jadi jaga akidah ni, ucapan. Kadang-kadang ucapan kita ni menyebabkan kita tidak sabar. Sabar melibatkan 3 tuan-tuan. Yang pertama melibatkan hati. Anda dikatakan sabar kalau hati dan fikiran kita reda bahawa ini adalah takdir Allah. Yang kedua sabar menjaga lidah untuk tidak mengucapkan perkataan-perkataan yang sifatnya tasakhut, merungut, tak puas hati. Belum dikatakan orang yang sabar. Dan sabar juga melibatkan perbuatan, sikap kita. Adakah kita pada saat menghadapi ujian, tepuk-tepuk muka, tarik baju, kuyak-kuyak baju, hempaskan kepala macam tu? Hati dia reda, lidah dia tidak merungut, tapi kepala dia hantuk-hantukkan yang menjerit-jerit. Ini belum sabar tuan-tuan. Dan jangan bimbang. Innallaha ma'as sabirin. Allah bersama dengan orang-orang yang sabar. Innama yuwaffa as-sabirun, bahawa pahala orang yang sabar ini diberi oleh Allah bighairi hisab, tanpa dihisab oleh Allah. Besarnya pahala dan kebaikan diberi oleh Allah bagi orang yang bersabar. Tetapi tanya diri kita semua, adakah kita orang yang bersabar? Sabar dalam hal apa? Yang pertama, sabar ketika menunaikan perintah Allah. Sabar. Jangan banyak petikai, jangan banyak soal, jangan banyak ni tak boleh, yang tu banyak. Dah. Kalau Allah suruh solat 4 rakaat, buat 4 rakaat. Kalau Allah suruh solat subuh, buat solat subuh. Kalau Allah dan Rasulnya suruh sedekah, berinfak, buat. Jangan banyak soal. Manusia ini banyak sangat tanda tanyanya, banyak sangat soalnya, sehingga menyebabkan dia, kata Allah, qalilan ma tashkurun, sedikit yang bersyukur kepada Allah. Sebab sifat orang yang beriman, orang yang bertakwa, sam'an wa ta'atan, dia dengar dan taat. Allah suruh apa, dia buat. Ini maksudnya tuan-tuan dirahmati Allah. Jadi rida apa yang diperintahkan oleh Allah. Sabar yang pertama. Yang kedua, sabar menjauhi semua larangan Allah. Perlu kesabaran, tahan, jaga diri. Memang kalau kita katakan secara normalnya, orang nak melakukan maksiat, sebab manusia ini memang diciptakan oleh Allah ada syahwat. Tidak seperti malaikat. Itulah yang menjadi punca utama dia diuji, dan juga jin. Ada syahwat tu, dia boleh jaga tak syahwat tu di tempatnya. Bukan hilangkan syahwat. Tapi ketika dia berhadapan dengan maksiat, mampu tak dia mengucapkan dan mengamalkan, inni akhafullah, saya takut kepada Allah. Walaupun ada keinginan nak buat, tapi takut kepada Allah. Ini maksudnya sabar. Dia tahan diri dia untuk tidak melakukan perkara yang diharamkan oleh Allah. Puasa Ramadan, kalau kita tanya, tentu orang nak makan, tak nak letih, tak nak rasa lemah kerana lapar. Tapi anda puasa kenapa? Karena larangan Allah makan di siang Ramadan bagi orang yang tidak ada uzur syara'. Dan yang ketiga, sabar ketika menghadapi musibah dan ujian. Kalau anda rujuk dalam firman Allah, ala inna nasrullah qarib, dalam tafsir At-Tabari dan juga termasuk tafsir Ibn Kathir, ada disebutkan di situ satu hadis ketika seseorang bertanya kepada Rasulullah. Sahabat ni memang banyak mendapatkan ujian.
pada saat itu di Mekah. Ala tastansiruna lana ya Rasulullah. Kenapa engkau tidak mau berdoa kepada Allah supaya Allah turunkan pertolongan ya Rasulullah? Teruk sangat ni dah orang kafir musyrik ni dah buat kita. Kenapa tak minta pada Allah turunkan pertolongan, berikan bantuan? Maka kata Rasulullah, untuk pengetahuan kamu, bukan kita saja yang diuji. Orang sebelum kamu lebih dahsyat lagi diuji. Kaum Musa, Nabi Musa, ada di antara mereka yang dibelah dua badannya, kata Rasulullah. Ada yang ditarik sampai keluar daging dan tulangnya. Innakum qaumun tasta'jilun. Tapi pada umumnya umatku ini adalah umat yang terburu-buru, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi dengan ucapan ini tuan-tuan boleh menyebabkan manusia terkeluar daripada agamanya. Jaga lidah, tak kontrol emosional, tak tahan dan tak sabar ketika menghadapi ujian, mengucapkan sesuatu yang menyebabkan Allah murka kepadanya. Mati, la ilaha illallah. Rugi dunia dan akhirat. Dan dengan ucapan tuan-tuan, demi Allah saya katakan, iblis dihalau oleh Allah daripada rahmat dan syurganya. Dalam surah Al-A'raf, bermula ayat yang ke-8, ketika Allah perintahkan, qala ma mana'aka alla tasjud idh amartuk. Maka pada ayat berikutnya, ucapan yang menyebabkan iblis dihalau oleh Allah daripada rahmat dan syurga. Ana khairun minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Saya lebih baik daripada Adam, sebab tu saya tak nak sujud kepada Adam, ya Allah. Saya engkau ciptakan dari api, Adam daripada tanah. Ucapan ini, qala fahbit minha fakhruj fama yakunu laka an tatakabbara fiha fakhruj innaka minas saghirin. Orang sombong tak layak berada di syurga, kata Allah. Ucapan tu membuat iblis dihalau oleh Allah daripada syurga dan juga rahmatnya. Ini bahaya lidah tuan-tuan. Dan ucapan ini juga menyebabkan seorang Abu Lahab dicop oleh Allah, sehingga dalam surah Al-Masad Anda baca sendiri, tabbat yada abi lahabin wa tab. Apa sebab turun ayat tu? Ada sebab tu, kita belajar tafsir tu. Satu daripada penyebab turunnya ayat dalam surah Al-Masad ni, Allah mengatakan binasalah kedua tangan, seluruh tubuh badan si Abu Lahab. Abu Lahab ini pakcik Nabi dari sebelah ayahnya, yaitu Abdullah. Pada saat itu ketika Rasulullah mengumpulkan, karena Allah berfirman wa anzir ashirataka, Allah menyeru kepada Rasulullah untuk peringatkan kepada seluruh keluarga dan umat Islam agar menjaga diri daripada api neraka. Maka pada saat itu Rasulullah berdiri di atas gunung Bukit Safa, menyeru kepada seluruh kaum Quraisy, terutamanya daripada keluarganya Abdi Manaf dan semua kaum Quraisy, dan termasuk juga kaum-kaum yang lainnya. Maka Nabi mengatakan, wahai seluruh kaum kerabatku, termasuklah juga pada saat itu Fatimah disebut oleh Rasulullah, ya Fatimah, dan engkau termasuk juga wahai anakku Fatimah, ankidhi nafsaki minan nar, jaga dirimu nak daripada api neraka Allah, fa inni la amliku laka minallahi syai'an, karena yang bermanfaat pada hari akhirat kelak adalah iman kepada Allah. Hubungan kaum kerabat keluarga tak dapat nak bantu apapun. Maksudnya, walaupun aku sebagai ayahmu, walaupun saya sebagai keluargamu, wahai Abdul Manaf, dan juga kaum-kaum Quraisy yang lainnya, tidak dapat memberi pertolongan apapun kepada kalian meskipun aku Nabi. Sebab hubungan yang Allah berikan pertolongan itu berdasarkan iman dan juga tauhid. Maka keluar ucapan Abu Lahab, tabbat laka ya Muhammad, binasalah engkau wahai Muhammad, lihadza jama'atana,
Adakah karena nak sampaikan benda tu kamu panggil sangat kami satu kampung ni? Kata Abu Lahab. Allah direct pada saat itu turunkan firman-Nya, tabbat yada abi lahabin wa tab. Kenapa? Ucapan Abu Lahab tadi itu. Allah rakam, tuan-tuan. Ini maknanya apa? Nak memberikan perhatian yang serius kepada kita, bahwa ucapan ini sama ada boleh menyelamatkan kita, atau sebaliknya ucapan ini yang boleh menyebabkan kita dihumban oleh Allah ke dalam api neraka. Dan akhir sekali daripada wasiat ini, Islam menyeru kepada kita untuk senantiasa mengucapkan perkataan-perkataan yang baik. Kenapa? Salah satu rahasianya, tuan-tuan dirahmati Allah, karena kata Rasulullah, inna fil jannah, terdapat dalam syurga bab, satu pintu yang kalau dia au ghurafan, satu bilik ataupun ruangan, kalau anda berada dalam syurga tu, di dalam, anda akan melihat keindahan luarnya. Ketika anda berada di luar ruangan syurga, anda akan melihat keindahan di dalam ruangan syurga tersebut. Maka ditanya, siapakah yang mendapatkan kelebihan itu ya Rasulullah? Maka Rasulullah mengatakan 3 golongan. Yang pertama, liman atabal kalam, orang yang senantiasa mengucapkan perkataan yang baik. Yang kedua, wa at'amat ta'am, orang yang suka memberi makan orang lain. Dan yang ketiga, wasalla lillahi billaili wan nasu niyam, orang yang senantiasa menunaikan salat qiyamul lail, menunaikan salat pada waktu malam, sementara ramai manusia yang terlena tidur lelapnya. Dan Rasulullah juga mengatakan, al-kalimatut thayyibah sadaqah, ucapan yang baik itu juga sedekah. Nak mengatakan apa, tuan-tuan? Hadis ini nak memberikan sedikit pengajaran kepada kita bahwa bukan semua umat Islam ini mampu untuk bersedekah dengan harta. Jadi salah satu rahmat yang Allah beri kepada hamba ini, walaupun tak mampu bersedekah dengan duit dan harta, ada lagi option yang lain juga Allah berikan, yaitu mengucapkan perkataan yang baik. Tak boleh juga ibtisamuka li akhika, senyuman muka manis yang Anda tunjuk kepada saudara Anda itu juga merupakan kebaikan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Dan juga ucapan yang baik yang diseru oleh syarak ini, tuan-tuan, termasuklah juga kepada orang-orang yang bukan Islam. Jadi tidak dibenarkan sama sekali kalau bukan orang Islam kita bercakap kasar. Yang bukan Islam maksudnya mereka tidak boleh kita perangi. Mereka ada hak, tuan-tuan. Jangan sampai nanti Rasulullah yang menghujat kita, karena mereka ada haknya untuk kita berucap perkataan yang baik, selama mana mereka ini adalah kafir zimmi yang dilindungi hak-haknya, nyawanya, darahnya, keluarganya, hartanya. Bahkan ketika mereka mengucap salam, kita hendaklah menjawab salam mereka. Satu ketika Ibnu Abbas ditanya tentang memberikan salam kepada orang-orang yang musyrik, orang-orang yang kafir. Maka kata Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, "Lau qala li Fir'aun la radatu alaihi." Jangankan orang kafir musyrik ni tadi, majusi ni yang menyembah api, Fir'aun sekalipun kalau mengucap salam kepadaku, akhlak Islam menyuruhkan apa? Menyeru kepada kita untuk menjawab salam siapa sahaja, termasuk daripada orang kafir. Tapi pastikan kita dengar perkataan assalamu, karena dia ada buat assam. Yang pernah orang Yahudi memaki Nabi, assam alaikum. Assam maksudnya binasa engkau wahai Muhammad. Maka marah Aisyah, alaika la'natullah, laknatlah engkau wahai Aisyah. Islam tidak mengajarkan kita mengucapkan perkataan-perkataan yang buruk. Cukup engkau jawab saja alaika, kata Rasulullah. Jadi kalau ada orang yang bukan Islam mengucap salam kepada anda, apa yang perlu anda lakukan? Maka seluruh ulama sepakat anda kena jawab wa'alaikum. Tapi jawabannya wa'alaikum. Tengok, kalau satu orang yang mengucapkan wa'alaika, kalau ramai wa'alaikum. Tapi kalau umat Islam seorang ataupun ramai, wa'alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Cuma ulama berbeza pendapat hukum kita yang mulakan salam kepada orang kafir, apa hukumnya.
Sebahagian daripada mazhab Al-Imam Asy-Syafi'i, termasuk juga mazhab Ibnu Abbas, mengatakan boleh untuk memulakan salam. Tapi jumhur ulama mengatakan perkara itu adalah dilarang. So untuk mengeluarkan diri kita daripada khilaf ulama, maka kita jaga sedaya upaya untuk tidak memulakan salam. Tapi kalau mereka mengucapkan salam kepada kita, maka kita kena jawab salam mereka. Tapi jawab salam mereka tidak fully, tuan-tuan. Cukup kita balas dengan wa alaika au wa alaikum, itu sahaja. Ya, wa alaika au wa alaikum, atau Anda tambah wa alaikas salam au wa alaikumussalam. Wallahu alam bisawab. Insyaallah pada pertemuan berikutnya kita akan teruskan wasiat Rasulullah SAW berkenaan dengan memperbanyak mengingat mati. InsyaAllah kita baca kafaratul majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.